Hadirin dimohon berdiri. Hadirin disilakan duduk kembali. Teruskan. Terus, bola, merah, merah, putih. Forward, gerak. Gerak, gerak. Balik kanan, angkat, gap, maju. Jalan. Balik kanan, kiri. Gerak. Jalan. Di depan.